Үтүкүнүнөн күндү күйөк экранынын көрөтчүлөр, радионун иштечилер, эфирге Time Out спортивный бири, онна үтәче Николай Бестинеп, Михаил Либеков лектор режиссёрда Михаил Эберстеп, онна Николай Селепсоп айдын. Де бир час устата, бир час устата беги ГТО туунан. Кемсе техпет ГТО дени барабакке белегет, готов к труду и обороне ден. Де бүтүн Россиядагы де физкультурный камсаган болор. Сөп, оны кепси бейхе, кәлілер бұ ғытуо регионалны бұ сақахернағы кейінін салай ачыта Александр Васильевич бұрызғалап, оны бұ бастық үнемерді Джокускайдағы оғы спортивында сколатын инструкторы, оны бұ Джокускайға ұтылылар ғытуо тіләхіндерін сүрін сүжиеті Захар Егорович Кузьмин керін олар олды. Де, үтекінінен бастан тұрантын Александр Васильевичке беребет. В общем, нам был лекитин добычу болла, где был хакерегер, где тоже какие не было каптыгтей, он на тон тоже какие манна улелири, где бакан саан. Итогунен, когда радиан стечлер, тлюзданан клячлер, бутон ГТО камсаанна бу санга салата дихади, икитинче он тюсултан. Үлеті бар бұта, бұл ағысыла болды, бұл үлі бар бұта. Ондан осы айттан тоқ бігі ұрыт білі өйдет бүтінәнде, бүтін бұл өйіз сағына аттан бар бұта, онды көп ұлағына бұл союз комплекса бұл 95 сыла болар. Тірелі бұта, онды мұл ғаңа халаты бұл ағысы сыла болар. Hanun tu bu untuk Sultan ulen hak hari kerong roh jawat, walaupun nampu operator wna center dia ikki bulu ulah telere baldar, all operator hak hari kini nampu masu fizikal kultur masu sport operasi ini hinden barbu begi, milikin tu mada stadionga nikan kaya starskaya tegar, atenan tu mada stadionga kini ulen all robot. Там он на бо битвен республика днен тюрденики центр бар. Бо тут алта улустары он бо кураторы барда хабантуран. Каз биди улус айманнык бо ГТО-га белем нир он на ГТО комплексын тутар киннер балар. Эти бихе это кылы кыралан хылына хылын айына билден дивкут бу кетинче хүбе бир сылга бу хакарин барытын то барытын бары улустарыгар барытыгар центр терлинне инне кинге кади бу гтон нормативтерин кассастардан онна кассастарга дылы тутерлектерин себе бу норматив бигене барытын тохт балыгынала барыта хокон гакирен физкультурный спорт, а кого нам брать на кирен, бегать котельден тро, о курдук блин, алта хастартан хагалан, хетон нергар, он хетон нертен юе, хаста аджамбары тутарак ихтахтар. Хетон тан та хаста аджамбары тутаралар ди. Тан тега алта хаскеттан хагаланган, тан улан тугара тутарак ихтахан ди. Не, на чуе ди. Оно тугнан брать не херди, хастарна арахсани хелдер бате, нама тип тераде. Та о сая он бир. Стипендиян бар болар, бұл ғастырының қатшықтан аған деу күрдік. 11-10 көтшікті ақпет. Оны бастықтан бәскілі бұл осколы қолыры. Бұл өрен әлдері қолыр, бұл орты өрен әлдері қолыр қолыр керелдер. Оныдан 6 стипендиян, 6-11 өскілі бұл әдір үші тұнылған жон ғастырынан қолы қайдығар. Сөп, білінгі түрігінен, мен бір кәтен көрі ауып бұлдаға дейік, бұл ағыз сұлы егер қас кейде, бәйдің қолынан көрдей, тұрттардай. Бүгінгі күн ағынан өттәйтер бұлықтың бұл үкетігінші хүбе бір сұлға бастығы квартал төмегінен түгіншіл түгіз бейін алты кейік күтінна, онтан 304 күл көміз ызна қылға, 9 үрін көміз, онна бір бронзовый знак. Олан дұл робот бұл бастығы квартал төмегіне. Бігіне бұл комплекс білі айыз ғытуы ден бүтін Россия дүнағы программалы ақпыт. Ол оны барыта керір, оны барыта бігер кетілдер.
онно ти барытта ти афсаһэнэ хыпра барытта тахсаньер. Он там бу вон ту сылттан иккетинче бу хыппе икки хыбасы кварталарды холобур үле түмгүн этер булакка билен сүз түрдүн үстүнчөтен такса кие холобур гытууга белеммиттен бу би gutu.ru ден сайка регистрацияланган олор. Эти барыта колортон лоханжондун барытын хаван турамыт. Онтон бу 2-нче бир сылттын бүгүнөн бигон 2-нче түсүз ки тутарда колонун көрдө туттарат. Ол колонун көрбүт жон аксаныттан 16-нче 600 ки знакланылар. Анан улан котон бу тогон биргенге таһарам колубур тенден көрөр булакка ортоку огос көрдүрү жакын. Алан бары били качество бар баттар көрдү. Яхаҗи. Үгүстөрө хаябаттар ул баттар бетти. Бу знак кыл көмүс, үрүн көмүс болгон тажи. Албах бай кеттен. Авая кара кийлер. Ата ти үрүн биричине те тук болар. Ти условия тигер колубур эпитеспет моменттер бар болдулар. Окуду холобур көңө түйөр холобур оңго жүрүүнүн бары улуска бар тыгырхтан кабан улбаппыт. Стадионна биле жегер манешта улустар бытага яктар онно холобур кете огону 100 метрга 6 метрга жүрүүбүт холобур атан тутулубат. Ол булганы бияка сүрүн каянда тутырыкта норматив болор. Холобур олору ашпатахана эн холбор знакка бар баккан. Олеген басыкы хөрөм бүтүн итети болор. Онтон холбор хас биетен бебет сака хари хас бүтүн кетебит ди он хаймыдан. Хайылгас хаймыдан кетебит оннотон хайынгы түгөр тутарача гайыр. Тон кестебек кет яханада. Мен бе тон эскеке бричинен жон отту барар, хаясынатын көрөр, хэнян аллар, отпуска ураллар, ол кемгэнти тухпатарғи показатель күтчир, оттома кыхынгэ түгер қолуру лир болақпытына бөбілейін көрі тэнгэр отон бастықын өмірдэх ого спортивный школата шой баатык бұ екі сылын үлі ел орор, оннан бәлір әрді тіқтірі дейін. Зәрі Игорға беребет. Захар. Захар Игоревичке. Захар Игоревичке. Захар Игоревич Кузьмин. Білігін құрақ тіктен кәл. Құтығы тұттарға дейбітінде. Жәкәп сәрі. Тәхәл бәкке тұттарға жәрі білігін. Онына өпсәрінен бұл құраққа, жүкөске құраққа қайда қабандағы білі барар. Тұн бігі кетігінші үрбәл бітігер аралыпыт. Дүша номер одинға. На базе управления физической культуры Кора Кенигер. Там раздам икки болон лигит жабыт. Мен главный судья болом. Он билеген там бу эпикелы ГТО тутан келди. Бу четверг, он на пятница ГТО күндөрү болалар. Четверге бола 12 артан 1 аргылды плавание. Любой кегелен туттурун хеп. Ну тохта хача хох бор боско келелер онда туттуралар. Уйин номердер бар болуннады. Онна пятницага бир пятница колу бара беговой. Андагы пятница тигер силовой дем булар. Тан жомба ата келен туттурар. Ту билгин онна хаятлар деп. Тохка эти үрөккө туттарсаларга арыгын. Онна баалыгына билдер болан. Упусник болду келле онна спортивный залларга скидкалар арыгын бар болгондор жомбогото келендер. Жени чопчулугу кара. Же арай мен ГТОну же кыл кемеске туттурабын. Эми катуу берер. Кини болгону бийон бирген скидка берер спортивный залларга. Он ул кандай пара алага берер да? Ага, туди. Государственный токторга. Онна? Онна тон выпускниктерге бал берер. Бирақа кирелдергер, эми кол бир тең нехан кагарып түгөндөргө, күтүп улак болуктарына, бу знак такпын ден көрдүктөрүнө удостоверениялар жогуна баалы билдирди. Эне ачуу эбит. Же ондон кол бир көнгө түтүбөр же кайда болот дегити? Дөл бак кетип турар көнгө түтүбөр. Көнгө түтүбөр келелдер. Кыдык тих мени Тоби хибе эбит, бу тухту бут дүшалары кери хажымы багай хунтаата тупупут.
выполнение нормативов среди душа. Душалар гэдэн, он лэхэттэр гэрэмэдэн. Он бублиген айз гэто дэнгэ кэллэр хэчэвэд, балтараты хэнча гону туттубуд. Тон лабораторор. Он тон бухайын эсэ туох буланар балары? Бухайын отто эти эпипи кудды графикэнан тута хэчэвэд. Он инники... Холобора, мин туттэр хумагарэм, дэ холобор бэг... Радионан, телевидениенан көрдүлөр. Бул мени мен туттурар эле. Чат бастыга хардылар кайтак болор. Так, кимдер бул аны gto.ru ден сайтка кирелер. Аны кирене регистрацияланалар. Аны почтаган видеоган алган, аны пароль токуйдан алган хорьяган. Он тоюм бул аны уин номер ден берер. Кас биддики хека уникальный идентификационный номер. Ол номери Ол номерінен кейін личный кабинеттерін алдылар. Онда барда хұрылдай жәрді? Онда барда хұрылдай жәрді. Возрастын, ең бардын указывайдылар. Жоғын онда тоқ бар данный барда таққан келі. Онда тұғы-тұттарық тақтарым ең бардын көстен келі. Састырынан аратты бұлай жәрді категориялды? Онда ол сәтесті, онда по графику календер тұттарын керен баралдыр. Онда қолыбыра бұрынзы қалып тұттарамын әп мен. Директор нам оранди. Директор нам тупсарыкан. Начу гейбит. Ступень ай улария дурар. Тухтара, норматив тара. Колора бу ступенга агая хоус паттяги ванне, колора аныску ступенга ари элбах пулуанине хептет, нико улария дурар. Антан бу колора сахаран истехаде, колора чудан саспан толабын. Отчауна тен норматив тара ричеп чамбирайдар, да? Ага, онды көрдік. Онын болда ана... Хороқтар, мен бұлырын немет тұттар хайжы бұдым, онында хал бақ кейге Холовра. О, я. Эхил кедра випен. Эхил, ти, али тухтар гэхтю бэхэрэ випен. Чудатан чудан бэс кэдэлэ инди. Он гэнасла бэнда. Ча, бэйлэ хайва апэнди мэ баралалара та. Мэн мэ бэлэрэн тухтаран кор бэдэм, онна. Баратан кэм эскэ тухтаран баран, ти, сүйрю бара та, ди. 3 километр гэта, ди. 3 километр. Ол, онна, өрін кэм эскэ тухтара аспэдэм, ол эхэн хайва тагам. Эхил мэ тухтарам дэмэн. Бэйл мэ тухтаран корар бэла. Онна бэйл али атын тухта тагыст. Отыз алтыларыттан отыдандарға дұр. Ол енәрі теп чейді ол. Сөп, күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер, халғы бейгі де, бұл ғытуы тұғынан кәмсәті яқпет, онына бері біт екі саңарыттан бейгі де ұйтылыры ұлан барық біт. Оның 32-00-616-та, 32-11-616-та нөмерділерінен ұйтылыр ғытын берәрін. Әсі дөгіл өте өкінінен күнді істәтшілер, күнді көрі өтшілер, әйгі тайм ауыт спортивіне беріні бұға пейірге көрі істәлір оғыт. 32-00-616-та, 32-11-616-та нөмерділерінен әриенгіт үйтілер ғытын бері қатын сөп. Бүгін бігі студия бітігер де ғытуы туғынан кәпсет олар оғыт. Тылы бігі Александр Васильевичке бері бет, де сүрін тілі Тон бары тох то билер бик курдук ти хади бу 2019 жылдан сагаламыт. Бу онна 2019 сүрбе сылга тох бе элдер хамыт окаха таксыбыта. Бу май ымын 400 пятницата готово күнеген. Баттамыта оно ол чечитнен кылыр билем Хылайы болар хылуыр өспүлкәнс, бүтін өспүлкөр дүнәғы ғытуы нормативін тұттарағын фестивалі тәрілдір. Но бұ мир май ғытуы ден республика ұлыстарға барыдығыр болар. Ол онына білейін бұ елгі чығылдар бұ қалу хүлбәттіс, ғымын хүлбәттіс күнігер түбәр. Онын хүлбәтті, хүлбәға сөбе тоғыз чығылаларға бұ қорыққа, екі стадионға баланылар ұбыт. Юнес стадионға, құтығы өліңі федеральный университетке, онында тұймады стадионға тәрі әмітін оңырары олар обуд. Ол тағынан құлуға қаз бідді ұлу сәме спортивіне объекттергар, стадионнергар, әме оннық жы үйле, оннық тұттараған барықта дәмет оннық бұланды бұд. Бұлғы тұққа ұла балығыны бұдытынан бұл
цел сорок турордубут, улахан эльбах кихне кабыхпыт теммет, ону беги били бо тохта качахта ханнар бо били тохтар быт болу нинар хылдарга холовор тохтамыт, ау саңар тэнча кихне тахара жубыт, эти күннерге. Быйыл гы тохпыт идне холо икі түгіл, эльбетер гына үліне тарие жубыт. Эй, мир май ГТО ден улхан да улхан тирэхэн болар де онна бүрэ көтө келенгит бэте брахани куду болар де бүрэ көтө икки стадионнан келенгит де бу нормативтери туттыры кызын сөп де манын нашадык бу Захарий Валерьевич кепсетин де бир кетуунан кине бир ихигер белемден бара туттат ве дисин барды кине кине буллана ыйынна келен ыйтылыс бута кадак туттары буын кадэ регистрациялана бунден он ещё байтык бихэ пакэрэ дэ курдык баран бэйтэ жарыктымы дэ бит бигэ ойга ну хүрэн хаян хэп он ой кэнэ кэ бит диен келле он бартын золта туттар дэ холо кас кас тахини ай ти боллана жордоннардан юхэ наачу онн боллана белеме хох ки холо ылла да аны уркулу тоскулага хэджи бит жарыктымыт тунан хим бир туттар кэ хохти холо бэрэ ылын да аны туттар бакын тогэ жетер онна холобора 3 километрге хүрүү бар, тардыны дээр бахты, кандай-кандай үсүп алдыр көрүнөр. Станы бар, тардыны, бу эмегес тагип кесте кайды. Пресс кеше дахым бар, ал таганан өсө перекладной көрүнөр деп алар, ыты бар, карбагын, кросс рагы бырган. Баратаны кирен комплексна кирер, онно холобор кеге күнгө төт көрүнгөн туттарар ден холбор нормативка бар тохрулажар төт көрүнгөн баг холбор бир күн туттар бакын анан холбор бу орто астагадар эдер чаттарга холбор агысты тогусту көрүнгө акынада бир знак баргар олеген бир холбор 3 күнгө 2-3 күнгө холбор титтардылар онтон бу билен эдеп бетин курдук Захар Горшев бетин курдук холбор тох неделя ай блин эти четверг он пятница ай норматив тут ахана бар бо тен жонго тох удобный болун деме хлур эбекемигер хлур тутан халыбыт этинде курдук үле хлур ыйынан хлур барытын агыкка сен график контролон күндөрүн аттарынга хлур бир ыйынан норматив кем бартын туттарга кулубур знакка барган бар баккан билеккен сен. Же онно өсө бир үрүлөхүнүн бар, ол курдук бу ГТО, бу спортивный оюндар программаларга кирди ди. Эти туны. Бу быйыл борогонго болор акча спортивный оюндарга тох бу многоборье ГТО де көрүн бүгүтнен кирди. Онно 5 көрүн акпит. Баратын туттарык тактар, онно отбору хох кидде. Кас улуу саяттан команда бар болор. Ол курдук бие холору төттү кине эрен олору бут улата эки кисикке бол кытыркыкта. Онна хастырадан эң качыктаматтар эти тухка спортивный оюнга кирер хастарга капстар хамы кыкта хамы ушу тибилемне спортсмендер кыйбыт. Чоны ону качча кокта холбор мастерлер ин күтүктөрүн сөп. Бары, аха, ким бар кеттен сен олен кылып көрүңдөр бүт өтөн аттан аттар. Кыл электронный эти бар, рагы бырагы бар. Кылгы онна ону сүрүү бар. Ол таһанан тохтардыны кеттен бар. Же анын ул интернет бит, же бу хайын борогонго тылар спортивный оюнларга ГТО кирди. Анан болду ана ГТОго туга вакыт энди. Сүмөрдө аны вакыт алдылар. Анан кас бир ди улуус де кытачыны агалаган атта бу туга кир булай. Каманны туга жетимүккө. Анан кытатын
Бу барғонға бігігеті бұл сағақа дүрігітінер кампания телевидениетінен, радиетінен әме кәпсе әпіп ұлайды. Бұл күтуі құрықтығыды қайдақ баран ері. Сөр, онында қолы бұра күхін бұл туқы болар де, мир май күтуі ден ұлған тірәхін болар де. Онтыр күхін, күхін, ендік ұлған тірәхіндер болатшылар ду, әбітер бұланғалар ду. Осенен бо республика физкультура и спорт министерства это нигенен бланга он тут мероприятие кирен турар бо готово норматив тут тараханга оно хас биди телта астарат тахалан тето нарадил братан хаван болар тараханнер олтаханан облиен бо юрах министерство это нигенен хло юни якутяни ден ресурсный центр нигенен эми готово центр авар кини булган бо Школа юнора олорго, онно билер түрі көрінер студент олорго біле сүрінден лелі репеттір центр бар. Ол хинен әме бәді хүбетші мероприятия керен тұрар. Мүмкін бігі бұл сыл сағатыттан ағаланы дыттылын күрді құқылы бұл 23 февраля дейқаде Ден защитника батисты олы білі дейін бұл түттін өден өргін әтәбін. Ол хин онно онтон сағаламыт бұл ағалар өттілерден де, отцовский патруль мен готовы де. Олған білі ауылыр көтірік. Аға ол, онна аға күстен екі группанан қолы бұр. Дәриеммет тоқ үлені ағылы бұд. Бұ аспет үйгі тоқ бұд, аны екі солған тарахаметтен тоқ болан асты, бұ государственный муниципальный служба үлеттірін егінен. Сүрінүр тоқ фестиваль болан асты. Эти Сүрінүр деген тоғы, бұл фестивальға қайылақтар, білеген бұл ғымын 15 күнігер, екіштерін бұл қорыққа, ақа әрін ұзборының қымандыты боланнар, бұл ғақа бұсырын чейін көмескі керекті ақтар, онын отуытты регион мұстықтақ, екіштерін бұл қорыққа, онын білімден әжелдер, онын құлығы білеңгі тұрғынан құл тататтан, ұсалданттан, сұнтарттан, намтан, Оны қораттан құлы бұр үстіпшілер білі зборнығы кеділдер. Оны бұл ұнус май, ұмай ұнус жығылыдың кәнті манна кәлін бары білімдіні, медас мұтыр баран құлы бұр үкшен бұрғы бары ұқтақ бұд. Әй, наға жүй. Бейхі рейділер, істей қайын. Алу. Үті өкінінен. Үті өкінінен. Ой, бантыран тайыз. Саналап бетім өле. Урокку берем, я готов, но буду готов один. То, что тебе такая же влади, я весь кем власть она. Но я не как будто хиблинги берем, я она говорит, что кушать то не ен, сайт доллар гарен, вот на эти минусы волатарга, эдер волатарга, у спорт бар хидерга, эдер что-то уянери хидерга. Буду чувак, когда было не не проявил весь кетен, киллер я хвала тебе влади. Я что она она говорит, что на каком бежите сабам макалар, кушать не мне берем коренен. Сенелі қоғыстық құжы атырын шөп кәті болды. Ине ән ақыдай. Сөп. Дәрі, тұқ дейті. Білген қолы бұра бағаттынан кәдерлер болады. Кем бағалақ ол кәдер болады. Онтан, арай бұл күтчілің ұңырда құдем. Үсі бір үйтінің ұйқа ол кәнтіне петтек бітті. Алу. О, үті өкініне. Үті өкініне. Итачи Николаш. Онна ол әпіл Усалдантан, сандаман жатынат. Я күтуіні кевеске кәнді тұтан тұппық кейбі. Еге сөттәк сұғылы, оны кәскілләк деланы оңырағы жағыт. Оны те, анығы ұяға, бұл үйраққа кейріге, оны үннеке жылқатын бұғарарға сөттәк түк жағын бұққыт. Оны не үйденнер, Бо юрек салата кинлеттер бит. Итинде инники бара нехен. Яхан алар бы нетимера. Гуто көдді сүдді анадыла. Каз бидді ке улаган старшымен бомба. Аны бомлағына билингі уяға үш оғыла спрақылақтар. Онан дегене мамның маасабай көрін гуто құрдық өрі тағыстағына. Кай бағарар оғы әт фиын, өй сана өттінен. Сайдын сөп. Иті бейре. Иткеге болмағына дебу шаастарынан үңкір бүкіт тұғылақ. Қолы бұр миғаманны ағыя қонықтағытағын намттан бейт табарығым алты оңчалақ.
Петухов Прокопий Прокопиевич, как бы это. Так вот, один барит, во золотой год тут торбинген. Сюда он вербит, а что мы. Един таки не кергене, товарищ-тара, сюда он астанавлар. Он на канаттанар боллахтары, где. Мы холобур алтаван, алтаван толку кихе. Во муаштарта чуде дестанинавын, чуюребен, он на тарданавын. Я вон на меха. Сэп. Камнык туахтарга кирабине. О, алтаван нахтарга кирабинду. Эбиде хэттаван нахтарга дуген. Инны вопрос. Анны вовлана бу керен аддар баллар. Диагалары хаббуттар. Якинилерге шетта бу нема. Сэп. Махтал. Махтал. Ага. Бирген бихекл гасахта бугаварабад. Ол конеттен ютилерге эппет яхпет. Сейчас я говорю, утюг один день кунду, телевизионный коллекционер, радионный стейчер, какие таймаут спортивные бирни не коррестал рогот, где кто тут у нас кемсети битен салгубит, биехаманна, утюгерки биттере, востокайти у нас, уйбантерон тая бир битер, где бу, мане кто у ну, а рай был гучла он отдохадин. Там бу, кто у норматив тараблин. И к этому чуть бы тут слега дало холобор улари кидбет, ян то мне биргателивит норматив тахпет, вот а к этому чуть бы тут слега дало бы бы добровольность, доступность, ян принципы на лихи дают, он указ бидди багалах кое бы это кален регистрация ланарона, тут тарор кехтах, вот там мы могу чилах, ян это тугер холор уланкор, тон бывит ханавот, тон этер булахпетна. Бо осколы түгер, осколыға верені жаруналын кластер өтілерге қол бұрыдіне. Там бұл білінеме бар хап, әрел ден, қол бұр, кәнчәрі ден, бұл әрдәңі кеті өтіқті өтің кәнеттен бұл хақа сүрін бәйтен нормативтарын келдерін. Қол бұр, оны көліне өтіқті пақы әтімі өлілті әджер. Тон бүйін күнне қол бұр, бұл өті нормативтары қол бұр етіне ме олығырын керелері олар метухалақ болу әтеден көрөбіт. Тон бұл туақтарға студент оғылырға, оны үйеріні әджер оғылырға әтер болыққа қылуы білгенге күнге қылуы қытығылы білгенге федеральный университетінен физическая скульптура, онна бұл студентская спорка үйінен кейін арылы бұты, онын Черкашин Александр Викторовичтен тоқтақ руководителя, келер докторга студенттерге ме бу зучот алар доктор нормативтерге ме бу готово докторын нормативтерин келер результатын ме келерендер үлени кетендерлер алар ме хайка буллар жолу болар эти мен эти кылы бу бие хамса хам эти ме туспа хайдар халалары дек канада то она бир улхан токпуттен кулубур бу балдырын аттан же токторга инвалидтерге эме готово нормативтерге кийден эме тутар кыктанан алар робот анан бу быйыл бу аспытыга бастыкы бүтүн республикаский фестивальтери дебит бу инвалидтер өткөлөрге мына бияка 90-тан такса кийи келен жугуска корука кытынна ону буна чугас бар улустар аяк эме представителдер келен кытындылар эме да сөздү кергехтик аста ону этен булак бутна кылор мына токпут кеңенер камса хамы кеңенер камса хан үлебет албен хер дикен анын төбүһи ме үлебет мына бисер гетепсени турба пытыттан оннан биле марын эпитим курду кылып болуп те Россияга баран бу хака херинче һәм көмескүр кылып ник фестивальдер ме бар бар болулар окурду бу то жекерген кене ме бар кылды мама папа кылып ияга ого онна эбе хаҗи то категориялар кылып болды ол таһанан бу үдүк үрәктәр студентлар кедәләргәр орты үрәк студентларны кедәләргәр
именно тренер был, он был юристом, дюс ступени были, а школа олоры не иные, не мехал, он фестивале был. Все, он это был, дробил на хачах спортсменами тренер был кути, он на месте, кинер месту тренер, да? Это на этом фоне, просто как бедный республик та фестивален тридевит, манна тон еще батук аста, бо манна корковар коррекционная школа улахан клахан юле начилере, он тон бо адаптивный центр, бо республик та адаптивный центр га держит на держ спортсменер быт, он тон доктор, те истебеттер корбеттер, он те или для тахтара нам было хайр подать их где то коренные хлор хочет один нор хлор где-то нулар. Сеп, халки он хлобра тухади, а ангор да каков кемию лар эти осколо олар, где блин тель бахтери, блин ангор, блин хлобра этлер, где хло олар, блин на компьютер голар олар, блинги бу осколо олар это хам дарахай дагай. Спортивный тан, я уже сказал, что Эльбах терял. Компьютеры не делали. Компьютеры не делали, а что Эльбах пахла. А то, знаете, бегене основном дешалары тут попутят. Он был на хлобра игровой коренях дешаларга, хлобра челночный бег тараген, еще и хлобра. То еще и кадрюля. Хлобра гимнастика вар дешатая, хлобра номер один. Он не был на даже и кюхюстен такса джемайнина урорка гитар баллар. Толь бай. Ти гимнастикан дан директен арулар. Тон, манник тен улох, этен кэхар кэм хох. Ким эра хайра тухка де гиттер, ким эра хайра нормативка дук тухтур деб кудхэп. Ога махамы гэр гаталлара ти сүйрюйгин. Сүйрюйгэ сүйвар гаталлара. Сүйрю кэдэг гэрахан, ылым даган атан хүлбэдэ бэккет. Холору мен тут бар директан бэдэм. Нээлэ кэдэ директан бэдэм, он нэшэй бады хүрэр кэдэ гэдэм. Это бэта анэ хүрэ ам бэла. Это бэрэмэ аган хүрэ дэн логатын нэ бэд. Олох этэлдэр бэла. Бэрэмэ агатан халан яхэган, қасыр әрі туық дейін. Түргетер деген, түргетер дақына олақ кейбұсталар әріпсінде. Олақ нәхейлі кәләған, ханығына. Ол қатақта тұттырыр бәді өппінде ханығын. Онтан ая бірі мәсіптің кәрінде де ханғаттан хүйлеған, онын әй тұттырыр өппінде ханығын. Жарық онына тұттыры дейін олақ атын әріпсін. Тұрықты дұл қиялалар ең бұлақ. Тұғына тұқтағыны бар бұлақ. Ти долго јутан, он орокта бер не хелер, тоттале не хелер. Шо базик баратен золота баран хелер, он ол хурилери тиенер. Еј, чеми битим денки бијер, дондар мија балдар. Но, тон баралери ханаларен кој тоа бит, тон им бир ол би де тоттар да дана колора, сиро пробал да дана, он бар бат, еси би дигален тоттар ген хеп, директорен тој хем баран, хилуста да. Хилуста тут батерен хеп тие. Мен оны бір бәтаға өпінде. Мен болан бір жыл болуыма керек қайын. Құлығыр ана, әтенне, әбен әтір бұл құлығыр. Ән спорт өттігер разряд тақ бұлыққа. Қандық бар көріңеде. Тұсту болуын, сүйрі болуын, боксы болуын. Әті разряд тақ бұлдықына, ән бронзаға тұттар дақына дағыны, ән золотылыр кіқ тақын. Әті разрядын еқа көмілігір. Вот, ан бронзаны қылғыр түкіқынан тұттараған, онына бұл бәйін, білемеған бәйін тұқын, ұлыққын қылғы спортқа навыттың әме әбей күрді қылғы сүймыл болан бері. Мақсабдарын тақ золотын алалар бұл? Олар тақ қылғыр бронзаны қылғыр үрін көмігінен қылғыр тұттаран кәлі аққында. Ол мастер бұл қынай қа ентеген автоматан қыл көміс болыр. Он ухлывал эти харгорис это деми, кемера ханы крокоринга дегиттер, хайр эти гор ухлывал, орто кадрилях болохунсин, бэмэмэ тохпор этер блох ухлывал ухони хюрибин, холох тохтавака хадион, бэмэ знакл бака хадион, знака ти бакави, то деми как кабричинеллер да, он то, бэмэ так ален стал то, туттарар норматив турбар чуган стабнай. Туттарар бір ханам, туттарар ханам бар. Захары бұрыш бәйін туттар бұтын дұ? Аха, туттара. Көл көмес кәді? Аха, көл көмес. Сәп, сәп. Олі хен сүрін судия болады. Сәп, сәп. Онында қай иллар бәтті? Туттарагар көріңдері талаған дей?
Бұрық көріңдері, қаяндағаным өчөпчі бұл көріңдерден болып тақпатты де, қолу басилы бойдер қастаны бар болар де? Обязательный дәрденер барлар, ол бұл ана қылғыз көхүрі 36 метреден, оның әте сағынан мен тоқтақ ұғынға 2 километр, 3 километрден әп. Оны силы ойға, қолы бұра аджимания, үйдіңі дүгеттек аджимания, тардыны, кейірі көді құйта, еті 16 астырыттан бар. Он подтягивание на низкой перекладине денеме бар. Эти төт көріңтен бейрі кенелер талықтақтыр. Бейрі талан баран қолары золота оңырдылар. Ол тоқтары золота болар, нормативтар әде. Он әте түгін тіреге әдім, қолы бұры алты астақ оғылар, төт тарықтарын сөптейдінде. Қолы бұры алты астақ оғымына қалдым. Оны қанды көріңдері қайдақ төт тарықтай, қас көрің бар. Ол барыда тоққа бар. Сайка, тиги до точку руденга, он регистрировал на хтар барда таканка. Я бы, когда олар кендер тан тохтара, мне олар ибат, имбир олхан жан тохтан, бли көрүнгөр нен имбир барар, но көрүнгөр бет хол кралар ул хаттар ден, олар ийи ми кид бет, он курдик ми сил войдарна, алар гиб кеска, сюнушне бияк, сюрюне бар, сюрюн о хол кин хас мешане предижение, лата хол хюрер хамар и кадна хол врими бирен. Сепсе, же, олар гутин ағылан тұттары қалын сөп, бияқы әрейділер істе қайын. Алло. Алло. Алло, дырабыларым. Дыраба. Дыраба. Дырабыларым, мені етәрі күнәміне күту тұттар біттарғы значок ең туары көрі дәрілдәді. Сөп. Тәте, ага. Бұл оларым бұл просқы түнен, бұл күту знағы ден, бо блин мне тибет ус ну где мне нахпало руку до кылка мы сюрин комиссион на бронзовой эти каз бидди кварталы калор тюмигунен тохтахсар приказ кылка мы знак была на Россия спорту министринен бигергетелинде онтон сюрин комиссион на бронзовый знак был Сахасирин спорту министрінен бігергетілдер. Онын әтәрін көрді қоқылуыр білген бұл екетін чекбе бір сұлттымегінден знак бұд бұл аспыт үй гарек, бұл аспыт үй хағаланыты кәліп кәлбіде. Ол біле бүтін Россия дүнен барытынан қоқылу бір пірказдақсыр, онын үй біле туға ұст, біреметі ұст. Тардылар хоғыз тек. Толадың даңын хем бір кәдер бұлар. Кәдер. Бір хылынан дұғы қайды қасын, хем бір кәдер. Тоғы қолыбыр ән үйбе бір сылтын. Хыл түмігінен қолыбыр серебро бронза барытап қыл көміз кәлер. Тон квартал айы қолыбыр ән көміз знақтыр кәлелді. Сөп күнді көрәшілер, күнді істәшілер бірген қылғыз тоқталғы бар бұд, Әсет өгіл үтіу күнінен әйгі таймағыз партияны беріздіне бұл әпірге көріғыд, істіғыд 32-00-616, 32-11-616 нөмерінен әрейін ұйытын. Бейі қаманына тоқтыны епіттерді знақ бұд төті көні кәлеғай берелілер дұғы дебіттері, толар дұғыт тағаны ембір кәлер. Оның үші бәйтік ол знағы кәті әдер бұл ашылар де, Я бы как таки хотел бы тен, берите корон. А если беру идти куда? Исти хайн. Алло. Здраво, здраво. Здраво. Идти гун. Исту тет хласа. Кто на масан тутрава бусам, а ну манлеки кунья на мачи утарен полихига сюрюне мие. Бартун зоваса тутрав бусе. А то кис кунья хладжам батаган. Оли риту татрам балдра улуда, бидин гени тарина. Балрин дигин да? Во, исту тет хласта. Дере. Тен бастакы отан тоха петати бите, тез нахтар битегар, отан екис бо тоха. Бир сил болан баран бо холобур колонан көрбет нормативке тур барата кайир. Анулирисе болар. Холор хете бар батахана, холор хете бар бата холор түйөт көрүнгү нахаган холобур дете билинде петин курдук. Шелогой дарга настан, онна хете бар батан, онун холор бир силинан эти тугун барата хитан кал. Барытын хаңаттан тұтыр. Хыл ихигар тұтыр ханада ба? Хыл ихигар тұтыр ханада. Отчетны периодтен сыл бар. Тон бұ тоққа, бұ бәға де бұ хақабыт біле
Республика өкөнө болан астыды. Оннол тон бихимия шуй бу жомну түмер оннотон бу ГТО нормативын көл көмүскө туттар бу жонго торжественное вручение знаков ГТО мордуот. Не. Токка площадь победы. Эти не мордуот, но икки хиски не муньямат. Бо кыраста, халта хаста олурдан, кыжастарга дылы бары келендер. Бу би спорт эгетери лидер руководить бу халаячылар лидерден онно бу билеген бар партиялар лидердер календарыме бу хакыйкер бар лидердер лидерден кулуриндик знак тутаннар чөй бай шүйрүлөх көтүлөх чөй бай мен хамаглыгы тарахына буланаста жанын ми би үлө битин хөрдөтөк бутун барат наачуу эди онно кулура Баратуттарын бу элбек ким бу WhatsApp-на итерди, кандай көрөбүт нормативтерди. Аны өсүбүздө көрө хатылды. Кандай сайтты? gto.ru деген сайтка киренген регистрация агаган онно уйын номер кабарилдер регистрация астыкна. Ол уйын номерин личный кабинеттен кылыбыр бар болор. Ол личный кабинетке ток бар көрүңнөрүн кайдак тутурга кеби. Аманык шварга кылах кытары болар. Аны кылган кандак келлекне, канны көрүңнөрүн астыкына эн знактыкка эпитекен деп ийген бартын кепсир, онна билимнир эме кылор токтор баалар. Састарынан бар болар. Састарына онна кайда жартындыкка хенин хен ото кандак жырыктан кын хептагын бартын кепсир. Бу сайка кидахана. Анан эседе көл катылыбы gto.ru. Не сайка кидит та баратан на бар. Анан регистрациядан калын, номерде келенге туттыры катын сөп, же беазын колунан көрүн. Кийин бир этергедли багар бастыгы хриттан туттыры буга оларан эхе тох бар була. Канны көрүнгө мөртөгө бүккөтүн көрөгөт, анда хылы буганы тупсаран бир абыла беазын. Onu etergeli çeken tebdik ederge hamı hepte duak bulaydı. Bana etergeli cek agenden barat ötürü kazın sep. Altı hasta oğulur oğulak bulu katına, oskulu oğulurun ağlığı kazın sep, kergen gittin ağlığı kazın sep. Sana kaç çağa hoğ. Ebeler gittin, eheler gittin ağlığı kazın sep. Onun duak diye tegip attı. Oğulur hasta canına sürüyü bol bakka skandinavskay var. Skandinavskay emeği var. Onu ol bile smerşanı predvijeni den emekiden durur. Onun batı körümlere de etenlik kurduk kılı var. Olar yan yer. Onun hayaman, oğulur hasta bol bakkatına hana adın tüyürümen barata bu Сахаран истехатай холовар тухот улар янер. Нормативи кет улар янерлер, ари кет чепчетен дилянер, онын келенгит беятын холынан көрін. Холовар манна, на интересене көріндер бағыла. Бу харбағын, үті, гранатыны барығы де, қайығар кетті бар, келенгит беятын тургудан көрін. Онына, хамы хүріне ден, холовара қас көрінді, ағас көрінгтен холовара көрдүнін, кыл көмеске тұттырағыт, онында атынын болана, үрін көмеске тұттырдақында, хылы бұға көх бәрелілер, ол хылы бұға кәрі еғе жаңғы тұттырағы болады, бата, жартына-жартына, де? Он төгіз қалан қалар, хем бір тұққа базаға, онын тұттырығы қатын сөп, нағашуы. Тұпсарарға тұқ бар, қача қоқ, кыл көмеге қаттан оның қалан ба. Нағашуы. Оны әйел әме республика күнігер, әме маңды көлдік таққанғыд ұлықтыра болар, бәдді? Оңдық. Сөп, оны, Арсан Бөшевич, ән туғы бағыран әтен әтей бұл көрәкшілерге, тұттырым бағыратшылерге, бағыран олар болықтыра бағыр, дегінен барын, қайда қара қар бақтылар олдар ол, өте әден. Атон, бастытан тұран, хем бір күхі бәйтен тұрғын білектәк, оны тон түхі күхтағын әме көрінектәк. Тон бұл нормативтар, ғытуа нормативы қолуыр кияға түгі береддің бұпырос қолуыр әтекелі тұра. Оны тон, мен бәм көрі бір қолуыр әмір. Бәм қаз бідді кейі қолуым олығыр, оны бәтігілі құрға қолуы күхтақтық, оны әчіпдік дұруы елақы жығын бағыр бұ. Ол әті тоқы бұ ғытуа нормативы. Әлбағы көрдірір бәйі, оны тоқ. Бәм үстіріккін білер болаған. Әті әпетін көді қаяк қанық көріңдерге қаят түгір өлеліққа әбін, әбейққа сәбін, оны қанық қаян көджі күшуей көрдірілі ақтарген болады. Оныттан түгенінен туғанамын, бұл үлбе әтті үлбе әсі бұл үмейін күндерігер, ғытуға күндерігер кәлінгет
бәғатын қолынан көрін. Бұл бігі қамсаға мұтығын көліңін тәрәхі мұтығар күттін жәнің рүқпын бағыра бұн. Оны бұл ұлысқа бар, бігі ағам хаста ақылы бұр үтіне көшеді. Күт оны хандығы жонна ор, қылы бұр бары бір боламыд. Бұл үтшатар бұты өгірілеққа, кенілер жүген тұрықтақ, оны күқтақ болырғар. Бары бір көз көме болуққа дейінің рауын. Сөп, Захар Егорович? Өттім менім, я Александр Васильевич әпіптерігер күтті ғын. Оны тұқтық мәдеттен ғыту тестирование дейін бәйтәнік тұқтақ атырақ жар. Өкіздік әпікерлі барытын кеге қолынан барытын бәйтәт тестируден көрір. Бұл испытание күрдік. Тұн бағырым әді чөл отутығар күтігер, спорды таптан дейі. Онна түгіні тұғынан бұл графикі еген қанды көріп өте енді болақтарына телеграм каналға бар бұд беге, ғыту Якутс тенге. Онна ВКонтакте мен ұнық жаттақ тұққанда ұяйы график таққар. Ол графикі кәліңі тұттырын. Плава не болып болағына 12 аңартан четверг айы чолбонға. Онда болла тоқтына да тоқ, ғыту тұттар кәлді біттен бейіне көрсоғыт, бейі регистрациялы бұд, онда тұтан керім бара бұд. Антон бұл силовой, беговой, түтвер болланы Туймада стадионға Манешка, састарыны Лермонтова, онда кәлелдер, иккен артын. На раздевалкаға мия керендер, таңнан аптан барандар жүй. Регистрация ағалдар, қас бейдегі личные карточка денілар, онда ол картышкадан тұтағыдан нормативтер кәрен тұттарар. Бітегі ол картышкалар бігі қабереділер, бігі барытын келдер дешіне кабинеттер кәр ол ойын номендерінден барытын келдер әбіт. Қаламнай ойын номендерін ұмын ұқтырын ады. Онты бұл арасиер дүнен де, ұлан көрді ұққа, қолыбыра бігі тәнден көрді ұққа бігі қағас месті әдер тұттарар жанынан? Білінгі тұрғынан қолыбыр ортығы көрдірілі ақпет. Оған төт регионы хинан қылыбыр ғыту, оны ғыту үлетін контролуыр рейтин дем бар. Оны олаған тоғыз көріңнәк, критерийдәк. Ол көріңнәр түміктерден кене қылыбыр әпетім күті квартал айтақсар. Оғата қылыбы бастығы квартал түмігінен қылы білін ортығы ғыджауыд. Төрден үкіз, төрден үйіз күрдік көрдірілі ақпет. Оны құрды құлығыр көлер кварталға әмейінің үрет қадуылай бүкін өнікті әрін елдер. Оны құлығыр ғылағынан бұл баққа бұл кварталға қадуылай бүкін тарылыр. Оны бұл құлығыр премьер күрдетер бұлықыны құлығы бұлырын әте бағардар бұл тұқтыр бұл бұлынлар біле күйін қайыңы күйіңі күтті өрілі әтақпет бұл үшеді. Тонтон осы тұқ жүз болын. Ол оның құлығыр олың қалары бар бұл бұл. Оқынынтен тәңа жылға кәлемет әме ортақу бәріп тұқ позиция өтін ұламыт түнділі бітін тағылы ұлыр ұғыт. Оның тұн қаз бидді үшәсінік барыта бияға әті ғыту ұғыт. Республика өрдінен оның Россия өрдінен рейтені қатығырлары кәр өкеді көз болын. Оның бұл Россия өрдінен қолыбары бидділен құлақтығылар бағылдарды қолыбары ғыту өкөріндер әгер. Қолыбары Испартаке әдәбі әкі дәді. Оны күрдігі мегі күріқті әлдерді өресия? Білейін, әті әпепі күрдік бұл ғыздағысы муниципалының службаларға барын күріқті әрәді жабыд. Олт кәнеттен туақтар жекірген фестивалі болар. Яға оға оны әбетірі әдіген ғұрпалақ. Олт тағынан үш түрдіс ступен оғылар, үйерінер оғылар көме фестивалі ақпыд. Оны тағынан Әте бүтін Россиядың құлыбыр үрдігі үріқтір, оның орты үріқтір көрін. Әме студенттер істерігер әме құрықты хейлер бағылар, әтер жа фестивалілер бұд. Оның тұңғыл бүтіңті игра чемпионов тен бар. Ол оның бұл құсақа сірін сәмі қықтақ үмәддімет қаманда әтчеттіра. Оның төт өзірас бар, төт күз, төт ол боламыд. Олар бұлырын темет Сәтті регионттан 16-с болып. 16-с. Бұқазатылы әді. Оның бұйыл өсі дағыны әте құлбұр сүймерді ертері әхінлері маңына қайырға көскен ғыр ағырғы жауыд. Бұл не қайдақ сүймерді ертегі дей?
Бунинети тут торбут жоннор Оксандарын клубти риск ГТО дивити. Это же регистрация ламут личный кабинет показателерынан көрөмбүт. Еще жонну талары дейп булады. Кинерге тақсан булады. Кинерге тақсан булады. Еще көрдүрілі ақыт, но кирин ден, онна бидилен клубур тілтелерінен, бидилен біле спортивный тоқтарынан, көрінгерінен клубур улелі харады бит. Эн мен білім неқын. Тон бұл бі бұтарахынға, игра чемпионов тенге. Бо кас бидди кыхтак ки жону барытын төмөммет сүмердикпит үскө терехан урукпут фестиваль начугай янын күндү көрөчүлөр күндү иштечилер де иги банда келен холбарын норматив туттурат онда бу сахарын сүмердеме команда тегер кийде катынсап анан кытаатын ондон бу хам улукан терехан деп көрдүк ымыйын хүлбеттиз хүлбаксыз хүлбетоксуз күндөргер де бу туймада стадионго гонна Юнес стадионга, де? Бул утилдыга, оно каяндаганы, бу браханикка келен кыттарын, бэгатын холунан көрөрүн. Күндүз тээчилер, күндү көрөчүлөр, мандан бири-бири төмүктөнөр, каш чеппер аксын, бу бремяга тайм-аут бери, көтүк-көтүтмөн, чөл дуробай болун, аны кыскы эфирге көсөк кадири.